Pamiarsa, industri pariwisata miwah perhotelan kasengguh pinaka widang andalan perekonomian ring Bali, muatang tenaga kerja sane nenten wantah umandel tur waged, nanging taler prasida ngripta usaha anyar sane nyokong panglimbak pariwisata Bali. Antuk kahanan punika, makudang-kudang kampus pariwisata ring Bali mautsaha ngicen kawagedan tiosan minakadi jiwa kewirausahaan. Program studi pariwisata miwah perhotelan pungkuran puniki boya wantah ngutamayang panglimbak hard skill minakadi manajemen hotel, tata boga utawi hospitality. Kampus-kampus ring Bali taler ngranjingang materi miwah pelatihan kewirausahaan ring program studi. Parindikan inucap matetujon nyiagayang para lulusan madue bekel ngawangun bisnis ring widang pariwisata. Yadiastun nenten samian mahasiswa dados entrepreneur, pengalaman melajahin indik kewirausahaan, kaaptiang prasida ngicenin pauningan dasar indik kewirausahaan. Jadi kami selain memberikan skill, knowledge, dan attitude di bidang hospitality, tentunya kami memberikan suntikan entrepreneur atau bisnis ke adik-adik. Walaupun mungkin tidak secara besar atau tidak secara luas, tetapi paling tidak mereka bisa belajar entrepreneur di awal. Salah satu hal yang bisa kami banggakan adalah anak-anak kami itu, kami memiliki in-wall dan out-wall tenant. Seperti contohnya hari ini di EITO 2025, kami memiliki stand yang dikelola oleh anak-anak Elizabeth International. Mereka membuat stand sendiri, mengelola sendiri, kemudian menjual segala suatu hal yang mereka, apa namanya, buat. Ada yang dari stand kulineri, kemudian ada juga yang di luar dari kulineri berupa produk ataupun jasa. Jadi kami sangat bersyukur anak-anak mau dan semangat untuk belajar bisnis, sehingga ke depannya mereka selain belajar atau bekerja di industri hospitality, mereka juga bisa membuat usaha sendiri, semacam UMKM. Antuk sayan akehnyane wirausahawan muda sane waged tur umandel, para lulusan sane madue jiwa entrepreneur puniki kaaptiang prasida ngripta parindikan sane anyar, nincapang kualitas ayah-ayahan taler mungkah lapangan kerja anyar. Mawinan prasida nincapang panglimbak ekonomi lokal sane nerus nglantur. Parindikan inucap wantah utsaha sane kamargiang olih makatah kampus sane wenten ring Bali sajeroning ngwedar para lulusan sane waged tur umandel. Bunga Widrayani, Bali TV.